Любой музут качать вед, редакция вед. Вун чун вижа а за дурбу гъан лугьуз. Гьи дурбу я? Я дес хъсире, ам 80 агъзур гед ина, любой стха аял зи гъидан кар. Гъизан гъизан. 80 агъзур жи кьве жи хаманза. А куьмекчи квез чиза, канал зи кьилиз ийида Владимира. Хуьлерал, хтарал къатказ, кас заз лагь. Куьне къада арматура, цемент, щебёнка, къум, къванар кутумир лагьана хъвада. Гьа хъулар гадайри Аллагь куьмек авуна, инда заз лагьана, кичӀе мезарла. Гьинал миллион пул вичи эцигайтӀа, а куьмекчи вичиз хгузва лагьана миллионни зур, чпиз куьмекна. Значит, гьи дурбуяр гъана гьадаз 20 миллион аватӀа, андаз 30 гузва. А куьмекчи гьихьтин куьмек я? Любойдиз помощьдиз куьмек. Куьмек я. Чун валчурай тапарар къвез школадиз чизва, грамотадиз. Школада авай учителар высшее образование гвай. Кьил вичиз собрание, я думаю, инал сама. Къе вучиз пуд къуз собрание вегьи. Эркекди шей инихъ лагьай чӀаларни за вичиз гузва, садни признавать. Лаудин лугьуз кас авай. Лаудин. Министр экономика. Икьна вези. Табасаран катал. Тахти вич ана. Амин. Владислав, за чихъдаказ лугьуз, гьада жи хуьруьз атана гьиниз. Гьи газар патаз, гьи зуни патаз чан ава гъана. Ахтер газерихъ галаз. Хьуй ян чакай тапарарни хъфена. Гела Аллагьди баладин мискин.